Tahu nggak sih? Hewan ini dikenal sebagai kenari laut karena kemampuan mereka menghasilkan berbagai macam vokalisasi. Mereka bahkan bisa meniru suara manusia. Paus beluga memiliki dahi yang besar dan bulat, yang disebut melon. Organ ini membantu mereka dalam proses ekolokasi, yaitu mengirim dan menerima gelombang suara untuk navigasi dan komunikasi. Paus beluga muda lahir dengan warna abu-abu atau coklat, dan mereka berubah menjadi putih saat dewasa, biasanya sekitar usia 5-8 tahun. Tidak seperti kebanyakan paus lainnya, paus beluga memiliki 7 tulang leher yang tidak menyatu, memungkinkan mereka untuk menekuk leher ke segala arah.